Konyuko ngezansi ngifika consa igazi, ngidubulo ngaphansi, ngiphula i-trigger, kuhlakazeka isikali, kutatazela umzali. Lapha ngidlani mthofu, kulahle phansi, uzama ukugcwala istradi, kuphela amandla, usakazeke fast. Qophoza ngesandla lokopha negazi, ngindoda engasabi nesibindi sinethambo, ufele ekhale kahlahla. Dubula ngesibhamu sami, dubula ngesibhamu sami. Qophoza ngesandla lokopha negazi, ngindoda engasabi nesibindi sinethambo, ufele ekhale kahlahla. Dubula ngesibhamu sami, dubula ngesibhamu sami. Dubula ngesibhamu, uyolusa amadada, ngikubuze nolapho uyothusa bangaki. Ngikubuka ngasabi wena uyifaka khuluphu kangitshathi, uzoluza ne-life. Ngishaya i-headshot ngathi kushuthela isithombe sepasi. Bengena ngifela kubona vele ngizenethong nemedlela ikhona, ngibelesele phoqa, ngababeka intombi phephezela impompa, kutatazela ishosha. Thina sileze ihamba phansi engathi ishalazela isipova, magama ekakapani, umshana usala phansi ngapha namakhanda kala ngale snipe, uthatha isibafu isigazi kala gadada, phambana namafu mntakababa. Ngizobulala isibuko bese ngithi akekho ofana nami, ngizokhishwa ngebhadi mengiza nezami, ngizocishwa ngegani meyicwila, kuyafana zosizwa amajaji, uyofihlwa ngemaski, isithombe igazi lifike ngezansi lapho uzobuthuli, kusho ukuthi uyafana ne-dust. Konyuko ngezansi ngifika consa igazi, ngidubulo ngaphansi, ngivula i-trigger, kuhlakazeka isikali, kutatazela umzali. Lapha ngidlala umthopho, kulahle phansi, uzama ukugcwala istrike, kuphela amandla, usakazeke fast. Qophoza ngesandla lokopha negazi, ngindoda engasabi nesibindi esinethambo, vele khale kadada. Dubula ngesibhamu sami, ngithe qophoza ngesandla lokopha negazi, ngindoda engasabi nesibindi sinethambo, vele khale kadada. Dubula ngesibhamu sami. Ngithe Buye sekeni enemy, buke emehlweni, bona ngisekho emseni, control i-brain ngalama senses, angimamatheki, nyusa i-pace, nyakazisa i-stage, nyuka le stepisa, ngifuna ukwehlekelwe intempi kumhlobo wenene, indoda esoko lineme, noma ilimele uloku uyithola ihleke, thokoza indlela noma ibingeke ikuyeke, iqondise igwekho, ungene emandeni, umrepho othanda i-house, myeke ngqongqoze emnyangweni, faka inhlamvu, ngiyadubula ungathi ngiyalunguza, hlangane nemvula, barambe bajuqa, hamba namabhunu, usaba namajuda, ibambane ngequpha ethabeni kunodaka, kumele uthenge nale phuzi. I never miss a target, balinda bebhede bafike, ngingene legroba litheka nobody matter, ngindoda engatshelwa social ngathenjwa, mina ngiyakushiya masudakwa ngathi ikhosi mayiphela. Konyuko ngezansi ngifika consa igazi, ngidubulo ngaphansi, ngiphula i-trigger, kuhlakazeka isikali, kutatazela umzali. Lapha ngidlala umthofu, kulahle phansi, uzama ukugcwala istrike, kuphela amandla, usakazeke fast. Qophoza ngesandla lokopha negazi, indoda engasabi nesibindi esinethambo, vele khale kadada. Dubula ngesibhamu sami, the aqophoza ngesandla lokopha negazi, indoda engasabi nesibindi esinethambo, vele khale kadada. Dubula ngesibhamu sami, the qophoza ngesandla lokopha negazi, ngindoda engasabi nesibindi esinethambo, vele khale kadada. Dubula ngesibhamu sami. Simbaranini ibaba njani? Simtoti anishayi khona leso. Zwakala. Amavi aphila wakwazi ukushaya ingoma, ngeke sizwe ngani ukurapha ngathi ngiqala izona, phathisa ngekhanda qede nginike iPanadol. If you get the picture, kade qeda ukudweba i-dinosaur. If uyalalela laba abashayi khona. Ngisho i-beat ngabatswempu abashayi khona. Noma ezama i-flow enzima abashayi khona. Ngisho ne-storytelling abashayi khona. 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 Abashayi khona, abashayi khona. They always look me up, inkinga ngabakutholi, angibasoli, kusangashaqinwele phela imini ghost nayi-warning lana, uphambana ikhanda uqoshe nodoti, ngibheka i-best lyricist, inkinga ngiyiboni iMarani Hill igcwala kuyona nhlobo iphambasana ngathi imbewu ngoba itshole phansi ivunge underground sababhali zokwenza uthuke yimi intandasana, flow yakhe iyabanda ngathi ishawo K79 Sitoti manje phela amathuna, ngikeqa amagula bafika mina phela amathuba, ngeqesa ngethuka namzaphi kushayele ithupha. U-17 aphinde agcwale ibele lesidudla. Heavyweight ngifila ngihamba nama-dinosaur kanambona sangamginga ngoba yimi anaconda khala khona simitheri kutshela ukuthi ayisana ndoda ufuna upheya ngathi yona ihlulo okugana ndoda. Amaviyaphila wakwazi ukushaya ingoma, ngike sizwe ngani ukurapha ngathi ngiqala izolo. Phathisa ngekhanda qede nginike iphanado. If you get the picture, kade ngiqeda ukudweba idinosaur. If uyalalela laba abashayi ngisho ibithi ngabathwembu abashayiko noma ezami iflow enzima abashayiko ngisho ne-storytelling abashayiko woza abashayiko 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 anginizwa abashayiko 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 abashayi abashayi. Bashaya eceleni bekhona thina basisekeli basaba lemeni bayazi ngibabambele khoneni baganta nesitwebhu ngoba mina ngibanceni murephu ushaya inkondlo ngathi isitayile sanqabakheli kodwa uhlabusa mina ngigcwaba sathi bagama sangasabisa nina amavaka yabika bashaya bazosalutha kumina ngoba ngikinga makufika kudebones ngathi ugebhela amaphitsi ey sehlela basiza connect engakusiza baleka amasisho sefika obhesibebeza bekubiza sesha amagintsa senza ijinto mdabela intitsha intombi zamama-chips ngiphepha lamabhiga ngazohlala ngami ngisokubhala shafi intakalani sethi ukuhlala phansi sananasi lezimbangambanga bekakutshela uswazi lana mina ngidlala putshuzela iflow engathi ubhobozela ubhavu. Amaviyaphila wakwazi ukushaya ingoma, ngike sizwe ngani ukurapha ngathi ngiqala izolo. Phathisa ngekhanda qede nginike iphanado. If you get the picture, kade ngiqeda ukudweba idinosaur. If uyalalela laba abashayi ngisho ibithi ngabathwebhu abashayiko noma ezami iflow enzima abashayi abashayiko ngisho ne-storytelling abashayi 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 khona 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 nini abashayi khona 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 insizwa abashayi khona. Bravo!